Һаумыһығыҙ! Хәлдәрегеҙ нисек? Әйбәт. Ярай. Аллаға шөкөр, Аллаға шөкөр. Мына ял итеп ятам. Һаумыһығыҙ, Менәүәрә Исхаҡовна. Һаумыһығыҙ? Башҡорт теле көнөнә арналған марафонда ҡатнашабыҙмы? Әлбиттә. Туған телебеҙгә арналған күп матур саралар үтә. Шуларҙы күреп ниндәй тойғолар кисерәһегеҙ? Ҡыуаныу, шатланыу, ғорурланыу тойғолары кисерәм, әлбиттә. Телебеҙҙе онотмайҙар, ниндәйҙер саралар уйлап сығарып торалар бит инде. Бик яҡшы. Үҫеп килгән быуынға ниндәй теләктәр әйтер инең? Теләктәрем шул, мына беҙҙең ошо телебеҙ, башҡорт теле ул беҙгә аманат итеп бирелгән бит инде. Беҙгә уны ата-атайларыбыҙ мына меңәр йылдар элек бүләк итеп киткән. Ә беҙ һеҙгә мына шуны тапшырып киткебеҙ килә. Шуның өсөн онотмаҫҡа телде бер ваҡытта ла, һәр ваҡыт үҙ телеңдә һөйләшергә һәм киләсәктә яңынан бер 10-15 йылдан үҙегеҙҙең балаларығыҙға ла матур итеп ошо телде өйрәтергә. Шул һеҙгә аманат. Рәхмәт. Башҡорт телендә һөйләшәм, башҡорт телендә. Минең йәшәү тамырларым башҡорт ерендә. Киң Уралым йырлап аға һинең һыуҙарың. Алыҫ-алыҫ яңғырайҙар һинең моңдарың. Һин һин халҡымдың был-был тауышы. Ҡалаҡтарҙың быуаттарға ҡанат ҡағышы. Ай, Уйлан, әсә, уйлан, ата, уйлан, бала. Туған телең, осҡор уҡтай, татлы балдай, яҙмышҡайы киләсәктә кем ҡулына тороп ҡала? Бөгөн ҡаты уйға һала, уйлан, бала. Йәшә мәңге!